Pa organizator je potpuno nezadovoljan brojem država i brojem natjecatelja, ali s druge strane jako zadovoljan jer više od 100 natjecatelja ima zahtjevnije organizirati u ovom trenutku i bolje da se to ove godine dogodilo, dok je ova još situacija globalna jer je puno jednostavnije, nema toliko ljudi u dvorani i s te strane smo zadovoljni, bit će lakše, bit će manje stresa. Današnji program trajao je od 14 do 16:30 sati, a vrhunski badminton igrat će se u subotu i nedjelju. Sutrašnji program počinje u 10, završavamo otprilike oko 4 sata popodne i nedjelja polufinala i finala u 10 ujutro počinje i završava oko 13 i počinje ceremonija dodjele nagrada. Iako turnir ove godine nije brojan, Galjer ističe kako je kvaliteta na zavidnom nivou. Jer imamo opet 3 kontinenta, imamo Južnu Ameriku, imamo Aziju, imamo Europu. Igrači su jaki, mislim, nije uopće loša kvaliteta, ali samo je brojnost puno manje nego što inače. Obično je, ajmo reći, ovo je 1/3 od onoga što uvijek imamo, ali kao što rekao, jednostavno to je situacija, nije to samo kod nas, malo smo gledali i ostale turnire, svuda je kao neki igrači imaju ovo čak možda prvi turnir ove godine, jer neke zemlje su bili u lockdownu i nisu trenirali i jednostavno se boje povreda i ajmo reći da se sad ponovo sve to nekako pokreće iz nekakve mrtve točke, tako da to je u ovom trenutku sad realnost. Treba istaknuti da je na turniru ukupno 5 hrvatskih predstavnika, a dubrovački klub predstavlja Marko Janičić.